Okay, next it will be fun to try some song lyrics. So I will do the song Paris by Carmen. Я снова в пути. Я снова в пути. Снова means again. Снова again. В пути means on my way. Puti or put means like path, road. So я снова в пути means I'm on my way again. Я снова в пути. And then it says И мой любимый город. И мой любимый город. И мой любимый город. И мой and my любимый favorite город city. И мой любимый город and my favorite city. So just to read the whole line. Я снова в пути и мой любимый город. I'm on my way again to my favorite city. Okay, the next verse is Снится в ночи. Снится в ночи. Dreaming in the night. And then За сектою дожди. За сектою дожди. Behind the net of rains. За сектою дожди. Maybe I was saying it wrong. It's more like сеткою. Снится в ночи со сеткою дожди. Снится в ночи за сеткою дожди. Снится в ночи за сеткою дожди. And that means dreams in the night behind a net of rain. I will break that down. So on its own, снится is dreaming. В ночи is in the night. За сеткою behind the net. And дожди is rains. Okay, so once again, снится в ночи за сеткою дожди. Снится в ночи за сеткою дожди. Okay, I'll just take a shot at the next verse. Здесь так давно я был. Okay, I better not try it. I don't want to record it wrong. Здесь так давно я был горяч и молод. Здесь так давно я был горяч и молод. And right away that generally translates to I've been hot and young here for so long. And the beginning of that verse, Здесь так давно. Здесь так давно.
Здесь так давно. Here for so long. Здесь так давно. And the next part of the verse, Я был горяч и молод. Я был горяч и молод. And был means was. So я был, I was. Горяч, I think that's going to translate as hot. Yes, indeed. Горяч. Горяч is hot. Горяч. И молод. И молод. And young. И молод. Okay, so once again, здесь так давно я был горяч и молод. Здесь так давно я был горяч и молод. I've been hot and young here for so long. Alright, so the next verse is tricky, so I really have to break it down before I even attempt it. Although I will say it translates as swam on the river of your night lights. Okay, so it begins like this. Плыл по реке. Плыл по реке. Плыл по реке. Плыл по реке. Sailed down the river. The first word, плыл, плыл, something like that, is swam. Pa, in this case, probably means on. Плыл по, swam on. Реке, реке is river. Плыл по реке. Плыл по реке. Okay, and the next half of the verse is Твои ночных огни. Твои ночных огни. And that means your night lights. So that first word, твоих, твоих is your. Твоих, ночных, ночных means night, ночных. Огни, огни is lights. So the second half of the verse is Твои ночных огни. Твои ночных огни. So the whole verse is Плыл по реке Твои ночных огни. Плыл по реке Твои ночных огни. Плыл по реке Твои ночных огни. And then it goes into another paragraph of verses. And the first verse, but don't be sad, O my beloved city. So here goes. Но не грусти. Но не грусти. О, or а, мой любимый город. Но не грусти. О, мой любимый город. Alright, so the first part of that sentence is no не грусти. And it, to me, looks like грусти, but the translator seems to pronounce it as грусти.
Something like that. No nie grustie. No nie grustie. No, I believe being the word for but. Nie, don't or not. Grustie. Grusti is sad. No nie grustie. No nie grustie. Okay, then it says a mój lubimый город. A mój lubimый город. Oh, my favorite city. A mój lubimый город. A mój lubimый город. A is like an expression. Oh, mój is my. Lubimый, favorite. Город, город is city. Okay, the next one's a toughie. Сказочный страж моей пустой души. Сказочный страж моей пустой души. The fairy guardian of my empty soul. Ooh, don't like it. Okay, so the first word is сказочный. Сказочный. Сказочный is fairy, like a fairy, like a little creature, like in Disney movies. Страж is like a guard. I suppose that's guardian. Страж, страж. And the second part is моей пустой души. Моей is probably like my. So пустой, пустой, пустой. Пустой is like empty. And dushi, I suppose, is probably going to be souls. Let me translate. And yes, but it's plural. Dushi, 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 soul, spirit, mind even. Okay, so that whole sentence fragment once again is сказочный страж моей пустой души. Сказочный страж моей пустой души. And that means the fairy guardian of my empty soul. Alrighty, well, I got caught up with the telephone ringing, and the next verse is Я не забил фонтанов звонкий голос. I have not forgotten the ringing voice of the fountains. Okay, the first part is Я не забил. Я не забил. Был. Я не забыл. Я не забил. Я не забил is I have not forgotten. Забыл on its own. Забил on its own is forgot. Я не забил. And the next part is Fontanov звонкий голос. Fontanov is most likely fountains. And then I translated zvonky. Zvonky. Zvonky is voiced, which sounds very familiar to me, like Я zadzwonię. Zadzwonię do ciebie. So zvonky, zvonky, zvonky is voiced, and golas is probably clear. Just translate it now.
Голос. Голос. That also seems to translate as voice. Голос, or call. So, what's zvonky голос? Just as a piece of a phrase. Zvonky голос, ringing voice. Maybe like calling voice. Zvonky голос. So once again, the phrase is Я не забыл Фонтанов звонкий голос. I have not forgotten the ringing voice of the fountains. Я не забыл Фонтанов звонкий голос. And the ending phrase Я сохранил печаль твоей судьбы. How does it say it? Я сохранил печаль твоей судьбы. I saved the sadness of your fate. So, я сохранил, I saved, печаль, sadness. Печаль is sadness. And then the last part is твои судьбы. So I can't even say that. Твои судьбы. Твои судьбы. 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 Твои судьбы. So once again, Я сохранил печаль твоей судьбы. Я сохранил печаль твоей судьбы. And then it goes into the chorus. Париж, Париж, мой славный друг. Славный друг. Paris, Paris, my dear friend. Slavny, slavny. It translates to glorious, slavny. And druk, druk is friend. Париж, Париж, мой славный друг. Okay, then the next phrase, give it a try. Странных стен I better not say it wrong while I'm recording. Okay, so the first word, старинных, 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 старинных means vintage or old. Stien is the next word. Старинных стен. Stien is walls. I think that's plural. Walls, it translates as plural. Stien, walls. The next word is незыблемая. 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 Unshakable. Незыблемая. Сила. Сила. Sila is force, power, strength. Sila. Незыблемая сила. Okay, so the whole phrase, старинных стен, незыблемая сила. Старинных стен, незыблемая сила. Старинных стен, незыблемая сила. And then the next phrase is
Paris, Paris. Son naïebu. Actually, it's naïevu. Paris. Naïevu. Naïevu. Paris, Paris. Son naïevu. Son. Son is sleep. Son. Naïevu. Naïevu. This one translates kind of strangely. In English it says in reality, naïevu. But then it's got an adverb which sort of says in one's waking hours. So maybe this has a meaning that doesn't exactly translate. Naïevu. Paris, Paris, son naïevu. Paris, Paris, waking dream. And the next phrase is Седая ночь в тебя влюбилась. Gray night fell in love with you. Седая ночь is gray night. Седая ночь. Седая ночь. Gray night. В тебя, which is into you. В тебя. Влюбилась. Влюбилась. Fell in love. So, в тебя влюбилась. Into you, fell in love. Влюбилась. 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 Well, I want to continue, but that is it for today.